Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 11 mac 2021, añí Nur Fattor Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán óiye dé moutor hóbor. Añárar uggúa murubbi, Salifarangor Moulovi Dil Muhammod sáb entekal óiye 18 tarikor din, dine dine meçi faiyé. Allar mazé íbar mogferotolla dua goró. Murubbi manúic, bicí decót zai faijjum né, bicí bicí báfa sinta goittó dé héçe bútore uggúa manúic. Allaye rahmot gorók, Allar mazé íbar guná hátaré maf gorók bes. Hás gorí duniya yián beggúnottú eri diya foribó. Yián kuch dino ka meheman hai, olfo gorí thaim. Yiánor mazé kiyé thái no faribá dé. Jowani uçí aibar cómot mazé mone hoó dé ye duniya mera hai. Duniya yián mor falla héndilla lage dé. Zettót dat uggúa fori zaibói edda hottí, dari ekkán edda hottí fai zaibói, zerfua uggúa dhoóñr ói zaibói, fuaye hotá no fúnibo, beçiye geçai goríbo. Hé sulat hottá óiba dé, ó bazi, ói falla, mottú zagói foribó dé. Ei cóuk cántir gór bari fuain sáin ín eri zagói foribó dé, ói falla. Etókkonor mazé buzonot aibó dé tuáñttú, noóile no. Mane, hétolla thaim asé dé ítara cúruttu lóta buzó. Ziyánor mazé maa bafolla kissú kermos ó, nizolla kissú sáhal ó, ahsán ó, yiáne bála dé. Ó hore Ruáingga dháhalal, Arsar foinde tore kiya tuar. Ó hore Ruáingga dháhalal, Arsar foinde tore kiya tuar. Nojowane tore kiyólla tuar, ore ó bus dhalal. Nojowane tore kiyólla tuar, ore Mog Bormar dhalal, ó Borgua dhalal. Hái re hái Borgua dhalal. Ki hoité hoódde bazi? Ó bazi, eto dóilla sokolot mazé ken manúic dhalali gorér yián ot no fair. Baki raká héndilla ari mamela hoódde cis. Ehónor woktor uore onora kissú situation mozin solibólla kissú kucíc goró, ziyánor mazé faida ó. Diyan sairgán hotá dase fottín hoóidde ér bútore kissú hás hotá. Hóbor no, hóbor no. Special training, special system. Báiyain ókkol, Ruáingga hotát hoóde ki, zikkáttú zora iyére ikká zuñiddo, zoror loiyóre forai no faribá. Kiyá forai no faribá de? Zoror fúça de bec forer. Tóile tuáñttú dáiyoré górot zaite zaite bízi zaibá goi. Óite fare tuáñr foran uddá zaibói, kiyá fanir fúça bec, faní bec, fora bec, miyúla báñgi báñgi forer. Toi ehón dhalalor abosta héndilla. Ezzon uçí zuit fadde, fóñti arezzon uçédde. Buzá foribó de ki, ezzon uçí zuit fadde, fóñti arezzon uçíbo de. Ar onora yó de beggín boñc, aillar bottó súa. Kiyá ekkán ham practically kissú no goró. Ekkán ham háte náte kissú no goró. کسی نے بول دیا اور کسی نے سن لیا، بس گیا آج کا خبر، کل کو آنے دو، سمجھ آئے گا کیا ہوتا ہے۔ Aijja kiyé hoói diyé ar kiyé fúni felaiyé, háilla ki hoó sai, háilla ki hono foto-toto hono mikkáttú share ónne, WhatsApp or mazé onora híin fargaraibálla boi táko de. YouTube or mazé hoçé ki soler híin hoói no faro, Facebook ot hoçé ki soler híin hoói no faro, Twitter ot hoçé ki soler híin hoói no faro. Ekkán óiye de ki rizik tuwat, rizik iíne, rizik tuwat mazé halal fóñte no zode óile jonnot hárai felaiyó. Dinor ham, koumor ham, ziín sóiyi fóñte no goró de óile híyo dinó hárai felaiyó, janó hárai felaiyó. Right fóñte no zode óile. Tóile onora ehón dalal ezzonor uore ezzon uçér. Onora ki gorór? WhatsApp or mazé, "Hé, falana ki goijjós? Íte Arkanottú, íte óre giyé, íte ezzon óre giyé, íte ettú zai dalali gorér, íte ettú zai gail der, íte burai gorér, íte Borma sorkarottú thiañ loiyé." Onora kiyá? Guzoror de. Guzoronor zoriya zodi fottí zonottú ham óito, mane, hanot dui oñl, dui hanot dui oñl di, fuñdote hoñl di, ore bekkúne nasi guzori faittám. Fú, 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 guzor olo. Hasai. Ar hodún hodé añárattú hodé WhatsApp ma matito mone nohó. Kiyólla? Mani tattú ijjot nuarer diya. Fundossam hawaiye kuittar. Mane, anda oddo seri loi zargoi hawaiye kuitta mari ore, tattú ijjot nuarer diya. Hodé añára no, WhatsApp no matir, hodé berejja ham, hodé zaga niki, ar hodé WhatsApp ma zete matibar, hodé zaga niki. Itattú hodún ijjot nuarer so. Hodé añára hodé ere no mati hodé. WhatsApp ma añárar abas honodin faiyer na, añárar foto honodin faiyer na. Tui hono sala bossa bori ore zodi hono kuno ma luwai roiyós de óile, tore ŋarale se fulicor thair enot gañthir maze kuli loi zaiba, códde kuli ola de tore tuwai no faibo. Honodin zodi moros, hodo folana moloi sab, folana giya de asé moijje buli, iba honnua. Folana buli hor, iba honnua, iba koumor bazar. Hodo ekka dua goro, dua goro. Te de honodin koumor bazarot ai ehón maitte doniyan nai, koumor loi no mate, dinor loi no mate, talla ki dua goittám hodde? Talla ki dua goittám? Tare no sini. E Allah rahamot gorok ba seddur. Uggwá maincóllai dil hañdiyóre dua gore. Kende añára Jafor Arkani sáb entekal óiye. Allaye rahamot gorok, Allar maze híbar guná hátare maf gorí dok, beggúne dua goro, amin hoó. Dil hañdiyóre, ekkán ciz asé de añára Nurul Amin bái, Mastor Nurul Amin sáb entekal óiye, Allar maze ítara guná hátare maf gorok. Dil hañdiyóre dua iye de híba loi. Ar tuñí uggwá óre bossa bori óre kuno ma luwai, luwai roiyó dua. Social media maze hodin zete mate niki hode, ijjot nuarer de ei batti, no mater de. Toi tuñí no matite aiyóre bodda dec faiba né? Tuáñr te edún ijjot nuare, tuáñre kuli ola de lon no faibo, ar din dua goríbolla manúic lon no faiba. Ar tuáñr dua, tuáñr ebadot loi tuñí e fitnar zobanar maze jonnotot zai fariba de, híyano no buijjó. Hotá buzí faron né? Tóile hoitó saidde ki, manúic ezzonor uore arezzon dalal uçódde kiyólla? Ó dalal uitare bonno goróde hétolla. Hontare uitare bonno goróde. Hítare bon goittá bóli uite no uçító. Uite ar no uçító. Arkanor zobinottí dalal furai giyói. Tabbe furai giyói. Arkanor zobinot. Tabbe beggín baár ói giyói. Arkanor zobinor baár ói giyói tabbe beggín. Baça masor sangot maze dola maijje mane ziba zikká fare ikká dhai óiye. Toi hoitó saidde ki, onora ham yián gorí faro no sóna. Honó uggwá maincé burai goríyore foñtiyan bái aiyér. Mane tuáñr gáñça bái aiyér. Tuñí zaiyóre ar zonor gáñça sibi dóri táile goi. Yián óilde bái ain. Óine, WhatsApp ottí, da asé, Twitter ottí, YouTube ottí, Facebook ottí burai gorér. Beci issá burai hoçé website ot. Beci issá burai hoçé YouTube ot. Beci issá burai hoçé Facebook ot. Óine? Toi ettí burai gorédde zaga híin cúçi. Híin óilde tuáñr doroza. Tuáñlla burai gorédde ziyán tui yián tuáñr doroza. Tuñí hoçé boi táikko WhatsApp ot. Macállah, macállah, beci gom óiye, aijja ekkán kilila maide falana bái, sabac, einla hoó foribó diya. Icá, inor zoriya honó ham óibo né? Tuñí inor zoriya honó ham óibo né? No ódde óile tuñí ar no goró re bái. Tuñí ar no goró na. Aijja dinor maze ekkán tuáñlla, tuáñr decólla tuñí ekkán ham goró na, ekkán ham goró da. Hé, tuáñr opposite lekké de, hítar fiçottú zaiyóre tuñí ehón lekí do. Guñçar dine dinbót tuáñr ham gorát gelé goi, tuñí keéngorí dec tuaibá? Fura din zodi tuáñr ham gorát furai giyói, 12 gonda, 8 gonda, 8 gonda, 10 gonda tuáñlla ham goijjó, fute ziyólla ham goijjó. Aró 10-12 gonda, 28 gonda ziín asé, 5 second, uggúa milílla de, honó uggwá website ot golile lekíte 1 minit, 2 minit, kiyá accál automatic lekí de, 1 minit lekí óiye send gorí dilam, halas. Ítalla bóliyore ítar hotá uite burai ziyán lekíye, híyanor mazé bála bodola lekí dilam. Honíkka añárálla bura hoiyé, hítare honómikká lekíbar surot nai de óile burai de asé, ítare report mari dilam. Diyán ham goríyore. Óke na? Ya tinnán ham goró. Twitter ot zaiyóre ekkán lekó goi. Añárar koumottú endilla, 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 tuñí eçé ekkán lekó goi. Óke na? Ya zodi tuñí añára aga gura félai aiyóre, tuáñr gór bari biça fuain sain félai beggún, tuñí ar zonor doroza sibi dóijjo goi de, WhatsApp or doroza sibi dóijjo goi de, yíanor mazé ki faiba? Tuáñlla ki hál asé eçé? Honó hál nai tuáñlla. Honó hál nai. Eri do. Eddinor mazé guñçar din ken manúic WhatsApp loi lagi táibo? Faida ki faiyó tuñí eçé? Tuñí eçé faida ki faiyó? Guñça din maincór eçé report maro. 10cuán telibíconot maro. Hoçé maro? 10cuán zagat maro. 10cuá website ot maro. 10cuá social media r account ot mazé maro. Kiyólla maro? Hoódde óile, híyan tuáñr koumolla hotá gom no de óile. Gom óiye de óile mor hába. Ajkal de héen no guñça din. Fer, fer, fer. Baki raha dua goijjó, ekkán point, ekkán ham goró eddine tuáñr koumolla tuñí. Tuáñr koumolla goríba de né, yían tuáñlla goríba de, tuáñlla tuñí ekkán ham goró. Ze Facebook zane Facebook ot goró, ze YouTube zane YouTube ot goró, ze Twitter zane Twitter ot goró. Ekkán ham goró. Zap mari ore buk erai no félaiyo, WhatsApp or mazé honó faida no faiba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum.